Minu maskeering läks näkku väga kergesti. Vaatame, kuidas see maha tuleb. Mul on selle jaoks kasutada vesi. Vaata, mis ma siit veel leian. Seep, midagi peaks veel olema. Ja toidupakkides olevad siis desinfitseerimislapid. Esimesena alustan puhastamist. Ma arvan, et kõige lootusetuma variandiga, ehk siis puhta veega. Ma saan juba käte peal näha, kuidas see toimib. Midagi ei muutu. Ta ajab ühtlaselt laiali. Ehk siis, ai siiski. Teen näo märjaks ja vaatan, kuidas... Ise ma olen täiesti kindel, et mul on nägu puhas. Igaks juks vaatan peeglist. Oh, üllatust ei ole. Jätkan nühkimist. Vaatan uuesti. Minu mõelest ei ole midagi muutunud, nii et hakkan alla andma. Võtan kasutusele seebi. Ma arvan, et seebi vesi teeb päris kiiresti hea tulemuse, nii et vaatame, kas minu lootused peavad paika. Seep peaks olema ka igal sõduril seljakotis olemas, nii et peaks olema kõigil kättesaadav kraam. Ma arvan, et on täiesti puhas, aga ma igaks juhuks loputan maha ja kohe peeglist vaatan. Vaatan igaks juhuks ka peeglist. Nägu on enam-vähem puhas, nii et tundub, et seep töötab. Vaatame ka vahelduseks, kuidas see desinfitseerimislap töötab, mis siis seal toidupakkides on. Ma igaks juhuks vaatan, äkki on siin kusagil kirjas, et seda ei tohi näkku panna. On. Kogu see tekst viitab sellele, et see on siiski mõeldud puhtalt käte puhastamiseks. Aga ma vaatan, kuidas mõjub see näonahale. Algus oli igates, et voldi see lahti. Ja vaatame, mis saab. Ja silma ma seda väga panna ei taha. Seda ma teen veega pärast, aga muidu võtate küll päris hästi maha. Kuid siiski habemest tundub, et vesi ja seep töötavad paremini. Ma võtan ühe lapi veel kasutusse. Nii, kõigepealt lahti voltida. Ma ei tea, roheline on siia igates jäänud. Aga silma ma seda panna ei soovitaks. Ma arvan, selle jaoks on parem vesi. Ütlesin, saan ka käed puhtaks. Nii, mul on tunne, et ma olen täiesti puhas.